Yok kapalı, Allah'ım delireceğim. Nereye gider bu oğlan? Bulucuk Melek, bulucuk. Ya Mithat kendi kanından olanı alıp da toprağın altına sokmayacak Melek. Sabah ver öyle bir konuşayım ya. Abi o nasıl laf öyle? Yapmaz değil mi öyle bir şey? Kıymaz oğluma değil mi? Ya yapmaz Melek, yaparmış. Tanımayın mı Mithat'ı? Mithat delidir. Mithat'ın sağ solu belli olmaz ama insandır Mithat. Ya kendinden de büyüyen çocuk sen bana mı sorayım ha? Ne bileyim abi, yıllar geçti aradan. Ben aynı ben miyim onu bile bilmiyorum artık. Zamanla insanın mayası değişmez Melek. Hiç merak etme. Bir daha çevireyim. Sağ ol kızım. Hiç çoktan baba oğul birbirlerine düşecekler. Diner babamın öfkesi anacığım. O şimdi Seyit Ali amcaya hiddetlendi. Halil'den aldı hırsını. Öyle de yine de aklım kalıyor. Her gece bekleyeyim. Acaba Halil'im eve döneceği mi diye. Bir de kalkmış babasına. Ben onlara düşman değilim demez mi? Allah. Tez vakitte şu kız çoluğunu çocuğunu alıp da bir gitsin ya Rabbim inşallah. Anacığım, Halil eskisi gibi değil. Olur olmazı bilecek yaşta artık. Bak istersen bir de ben konuşayım ha. Sen onun yüreğini, aklını açtığını ne zaman gördün ki? Açmaz. Nerede bunlar, nerede? Ah Mithat ah, ah deli deli işler yapayım Mithat. Deli deli işler yapayım Mithat. Ne kadar çok değişmiş. Çocukluğundaki o sakinlikten eser kalmamış. Ne ara bu kadar hoyrat oldu bu çocuk? Melek bana mı sorayım sen bunu? Bir daha arayalım şunu. Ha, çevir. Ne var abi? Mithat neredesin? Sen ne yaptın oğlana? Ya ne yapacağım ben o iti? 2 tane çaktım gönderdim işte. Verdim dersini. Neredelermiş? Abi neredelermiş? Kerem iyi mi? Bak ablan yanında de. Ya Mithat desene nerede çocuk? Ya bilmiyorum. Cehenneme kadar yolu var. Onun da, anasının da. Abi bir söyle Allah aşkına, delireceğim. Konuş bir şey de, neredelermiş? Ya bırakmış gitmiş Melek ha, yanında değilmiş. Bırakmış mı? Ya bu çocuk yol bilmez, iz bilmez. Buraya yabancı nereye bırakmış? Ya babası bulursa? Ya Melek öyle bir konuşayım ki ha, sanki babası değil düşmanı. Ya Melek sen neden korkayım bu adamdan böyle? Bir şey mi var?